Iti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umaymang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Hello kada kayo amin papagayam. Naragsak ngayon kay panagdengdengeg. Makablaawan kayo amin nga awan ti malabsan. Ti surat ngayon ta ikan biag ita ket nagapo iti maysa a pagayam akayat na ti agpailinged iti nagan a Marisa manipod San Fernando, La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, may saak met kadagiti mang subsubaybay kadagiti makaited adal a drama dito'y programam alagip ti napalabas. Ket pagyamanak unay no mapili yumat nga idrama to'y pakasaritaan ti biag ko nga inak ibinglay ita. Pudno unay anabilag ti kwarta amang impluensya iti biag ti maysa a tao. Adu dagiti masulisog gapu iti sileng ti pirak. Nga isupayan ti pakarakrakan wenno pakadadaelan ti maysa a pamilya. Nuapay anakunak ti kastoy palubusan nakman nga rod amang isalaysay kadagiti pasamak. Kastoy man nga rod ti pakabuklan ti amin. Talaga, Janet? Kukwakon daytoy abang? Unkunak lang rodan, mare. Nginginaan daytoy abranda. Kan madlaw akabarbaro pay laang. Talaga akabarbaro laang dayta, mare. Kagatgatang ko lang ang ijay Thailand, idinapan abulan. Kitno na minsan ko laan na usar dayta. Ay na! Agyaman ak unay, mare Janet. Apag husto ti kasar nga atindaran miinton bigat. Addan bag nga usarag. Kasara ko na, mare. Wen mare, kaanakan nila kay. Ay, mabiit lang ang taikan ka pa iti dress, kan sandal ang maibagay iti dayta abag, mare. Agpaisaw, mare? Wen, ngam adda ko mapabor adawatakan ka, mare. Anya dayta, mare? Ang mga numabalin nga agpakuyog akin ni Adrian ang mapanagpasyar ijay mall. Ah? Nakalidlid ay matngamin ti agmaymay sa dito'y balay. Kaya't ko ti rumwar, iso na lang tawan matkadwa. Ay, kwa mare. Apay, awan ka diti daduma mabalin mo apagpakuyugan. Dagiti amigas mo. Adda, ngam, ay, makaumad amat. Ti kayat ko kat jayman mat bagets. Kat ni Adrian mo tinapilik, mare. Oh, daytoy. Inggatangan nak itipulo. Pantalon kan sapatos. Kalpasan na. Rinikos miti si bubukal amol. Wow! Madlaw ang inginaan dagita manong. Uy, adapay perfume. Kituin na. Angam, apay nga akas lasaan kamot anaragsak. Nagadupay ti ginagkatang naparagan ka. May ilangak ngamin itay kan kwa na. Kaslamat ng boyfriend nak itikas jay at rato na kanyak. Ay, kastaya manong. Wen, nakarkaro na mabainak, iti nagpasubo. Kabayatan ti pandangan mi iti restaurant. Anya? Inaramid na day tamanong? Wen, kapoy ti panakisarita na. Sinubuak lata na. Ay, panagkunak kat kursonada nakatibalo ako mari ni nanang, manong. Kaslakas ta nga rod, babi. Kati pa kasairan unay ti reknak. Kaslamat maragsakan ni nanang. Idinto ta munang adan girlfriend ko. Nakadumutin dati amakan bakit? Ang kakaimas amasida tinakadasar iti lamisan. Nakunamon lakay. Mala, mangan kalaeng amangan. Sa dino nga tinagapuan na gito amak-makan. Intag ni bakla. Sino ang bakla? Ni ngay Johan.
Oh. Diyan nga isigod na am mo kaya ili. Talent manager gaya man. Oy, big time nga ron no kasta baka. Wala. Talent manager ko naman. Ado ka do tiigam na nga artista. Kat amaw. Oh, Naibaga na kanyak at tulungan na kanu ni Babay. Tapno madiscover mat kas may isang artista. kit mayat ano kasta baka. No kayat matyanak ta. Sapay managbabayin mo dahil dya tao. Kan kaslawan mo hiling ni Babi, ti kakasta banag. Siyak di makaamaw, Danilo. Oh. Naskan lang atong palan na. Iti kasta umasinso tayo mat. Saan kita kastoy alumakay kan bumakitan. Ngam aging ga ita jeepney driver kapaylaan. Nilaan ka di Babay, ti kayat na pag-artistaan. Wan, ni Babi laang. Ni Mat Adrian, kursunada ni Janet. Janet kunam. Wan, Ha? Tibag ng abalaw ako marem, tibag bagam. wan. Anya, agam kasla anak nan ni Drian no bilang laeng. Ay, uray pa'y. Tinapatag. Masubot tamatan dagiti rigrigat taan ang padakkel kanang papaadal kadagiti duwang nga ampunta. Nanang, anya kadit ikunayo nga ibagayo kada kami. Uwan nga paiso nanang, kitkitaan da kami matlatan. Awan. Maragsakan aklaeng. Ngamen, babaro kayon. Saan lang nga dayta? Nagtataer kayo pa'y anak kao. Kasla kaano lang day di pa nangampun may kada kayo. Talo titawan mo ide Adrian. Kani mo Babay, agmay sa atawan na matiden. Isungarod ang kastaunay ti panagyaman may kada kayo, nanang. Pudnuti ko na ni Manong, nanang. Malaksid asan kami ang nagsinang agkabsat. Nadan kami pa iti pamilya. Isuna lang, saan da kayo matan ang napagtuloy iti kolehyo. Ngamen, saan matan nga umdas ti birok dya amayaw. Okay lang, nanang. Isungarod ngagtrab-trabaho kami ita ni Bobby. Iti kasta. Makaurnong kami. Ket ituloy mi ti panagadal mi. Ang amuyo ka day, amabalin nga umasinso ti biyag tayaw, no lakit dit agbalin kayo anasirayb. Ha? Ne, anya ti kayo ti asawan, nanang. Ay na! Imbag ta simangpet kamadlangan, Bobby. Kunakit din o di ka umay. Pasensya ka na, Johan. Kaibagbagang ngamin ni nanang, nga itagayam ti photoshoot para iti ibagbagam ang modeling. Ti amukot inton bigat pa'y dayjay. Ay, okay lang, Bobby. Awan parikot iti dayta. Kat, kasano, rugyan tayon? Ada pa'y ngamin trabaho. Relax! Madamdaman ton ti panag-photoshoot mo. Okay? Awan pa'y ngamin ti photographer kan videographer. Ha? Tinasayaat, sumurot ka kanyak. Inta pa'y mangan, kalpasan na, uminom tayo ti arak. Arak ko na? Yes! Apay akas lang naklaat ka. Apay di mo kaya? Kuha nga min, Johan. Ay na, naskan nga uminom ka. Iti kasta, ada pampaturad ta. Nang runakan ka. Masapul mo ti arak, tapno tumurad ka para iti shooting mo inton madamdama. Ha? Kasanong imin aya day ta shooting? Siyempre, jay sexy photos, Iti kasta, makita dati kinagwapo, ken kinamaskuladom. Ang, saan nga ta nakababain, Johan? Ay, awan ti rumbang apagbain ng Bobby. Siyak ti makaam mo. Ikatak amin abain mo. Oh, Bobby, makakigkigtot ka man. Pasulput-sulput ka. Apay, awan ka di trabaho. Ada, ngam, jakon simrek. Angam apay, sayang mitimay sa aldaw. Kasano, napanak iti ayan ni Johan. Una na ngamin nga ita ti photoshoot mi iti panagmodel ko. Okay. Imbati ko na. Kasta ngamin una iti panang chancing na kanyak. Anya? Pinanawa kon. Tama nga no, madanog punto kay.
Isumit lagayam nga da ka dito eh. Ninanang tumot ngamin. Oh, apay ni Auntie Marisa. Isumot ti mga at apakisamaak da di abakla. Anya, kayat mo asawan. Kayat ni Auntie Marisa apatulam ni Johan. Wen, ngamin, ingkari na kaninanang apagbalinan na kasikat nga artista. Kat, namati mat. Wen namin anunak nga ro nga imbaon iti ayan ni Johan. Ay sus, madimot ati kastangar aramidan ni Auntie Marisa. Amangan ni isupay ti pakaisagma ka. Mary, Inasaya at kasaritam ni Auntie Marisa. namin adun na daras ngay naramid ko dayta. Ngam, isupay ti makaunget. Rumbang lakano agtungpal kami kani Manong Adrian iti kayat na. Anya, nukas na. Dua kayo kin ni Manong Adrian. Wen, ngam sabali mo't kani Manong Adrian. Iretreto na mo't dayjay iti balo abak ng ako marina. Isu na lang, tasaan mo't akayat ni Manong dayjay at Janet. Tsak mo't kayat apumatol iti bakla. Kan may sa sikat ay ayatek. Ay kat kasarita yumanan ani Auntie Marisa. Ibagayo kin ni Uncle Danilo. Itikas na, makapagsasarita kayo anasayaat. O anya, nagustuhan mo't laang ka di, dagiti ginatang ko aparakan ka, Adrian. Kwa, auntie? Shh! Hani ko naman. Wano, babe. Anya? Ngam? Ala, mapantan iti parking area. Nabanugak nga minan. Inton maminsan tumanan ti panagpasyerta. Wan? Kwa? Oh, adtoy. Awatom da itoy. Nagadun da ito yung kwarta? Wan, allowance mo. Makaamo ka matan no ikamdanan ang kantatang mo. O ala, umaykan. Aggidan ta amag na. Kat sa labayin na, ka? Anya? Ngam? Ala, hindi ka nagkudkud. No di mo kaya timang salabay kanya, agkibinta nga rol. Umaykan. Sige. Ngam sapay ko ma. Tamaudin da ito yung Auntie Janet. Anya? Ni, apay, di mo kayat ti agnamay, ha? Di mo kayat nga umasenso ti biyag mo? Pasensya kayo, Auntie. Okay lang kung mano ay ayatan kayo, mat. Ngam ti parikot kat saan, mat. Arig na kat anak dakon. Diyak kaya't agundawayan ti kinaanos yung kanya. Iso a pasensya kayon. Pasensya, Auntie Janet. Apay aya, adidak kayat atong palan, ha? May ranod tayo mat amin iti pampanunutag. Kin maysa, awam mat ti mapukaw kada kayaw, ngamen, lalaki kayaw. Kasanungay matirik nami ang masaktan. Gapo iti ipapaarami dyo, nanang. Madadalang ti biyag mi, nanang. Kasano ang madadaal kat bumaknang tayo nga raod? Saan nga amin abak nang? Ket saan ang nadadael ti biyagda? Saan met nga amin abak nang ket naragsak? Ay tumal na ka man, Danilaw. Na, Imbis atulungan nak amang kumbinsi kadakwada. Saan? Taay ayunam kit din ida. na. Marisa, Sa damat nga umasinso iti trabaho dalaang ita. Nanang, orekas kasano. Nalinis ti trabaho mi. Di mat pinadakkel da kami kani tatang nga adda buteng na iti Diyos. Nanang, apay nga ita. Ket idurduron da kami matan nga agaramid iti dakas. gusto dagiti anak ta, Marisa. Tumal na kayon! Na, Hoy, si ka Danilo, naunday a panawan ti panagan-anos ko iti denam. Inan-anusan ka nga uray dinak may paayan iti anak gaputalupes ka. Marisa, Idi imbagam nga ampunan ta dagito yung agkabsat. Imanugot tapno agbalin ka naragsak. Inaywanan, inayat ken impatag kayaw. Ngam itatasyak mati agkid-kid daw iti pabor. Tapno guminawa ti panagbiag tayo, didak pa'y mapatgan. Nanang, Awanan kayo kit di ti baen. Awanan kayo iti utang anay baganakam. Marisa, agkalba ka kumalaeng. Pangasay mi. Itamat laang. Pumanaw kayo dito'y balay ko. Ah. Saan kayo akasapulan? Panaw!
Ay, manungal dawan ti gurigor ko. Nagsakit ti bagbagik. Umininumak mat iti agas. Ngam, jak mat latagimbag. Ay na, tirigat na. Agmay-may sa akpay dito'y balay. Idi, no agsakitak. Kasta unay apa nagdandanag dagiti agaamak. Ita, si siyak lang at yan na dito'y balay. Gaputa pinapanaw ko, ida. Itak lang amamiris ti amin. Saan gaya manasaya at tinaramin ko. Nagbalinak ama naging bubukod. Tila ang bukod ko apagragsakan ti pinampanunod ko. Nagbalinak nga abusado. Inabusok ti kinasingpat kan panagayat ti pamilya kanyag. Basol ko. When basol ko ti amin, isuan na pukaw ko ina. Tatang, adda ginatang ko ama sida. Uray saan tayo nga agluto iti sidaan tayo ita. Ag-take out mo ni Manong iti daduma pa'y ama sida. Nagsweldo akong tatang. Iso agi matangak iti paborito yo. Agtoy, lechon manok day ta. Ay nasaya at anak ko. Nagpanglusan ka di tatang? Ay, uwin nga agpay so babay. Ay. Oh, apay kasla naliday kayo tatang. Agsakit kayo kadi? Awan sakit ko, babay. Malagip ko la di inayo. Kumusta mga tan? Tatang? Kasimot ngagmay-may sa iji balay. Ala, di kagda ng tatang. Awagak ni Mary, taibaon ko iji balay. Ibagak ama pan nakitaan ni nanang. Itikas ta, mamunta itikas sa saad na. Ken tapnusan kay mutan ngagdandanag. Ay, sige man anak ko. Katagyaman na ka. Awanan niya man na tatang. Uray kas jati naramid ni nanang. Napataglat tamat kada kami kani Manong. Ngamin, no awan kayo nang padakkel kada kami. Saan mo't dakas to'y kasaya ti biyag mita. Ang mga noadda kami ti kalkalsada, nagkatang-katang. Hello babe, kumusta? Nasarong-karam ka din ni nanang? Wan babe, kinapudno na. Adda akpay lang dito'y balayo ita. Kumusta ni nanang? Nakasaritam ka di? Anyat kinunanangay. Saan ka di ang nakaungat? Babe, masakit ni Auntie Marisa. Anya? Panagkunakitnaskan ang maipan iti ospital. Manunga aldawon nga agurigor. Sakit saan anang nangan. Sa balin ti na, babi. Anya? Sige, umay kami itamat laeng. Urayan na kami ditan babe. Sige babe, agan-anad kayo. Wen, agyaman na. Ala, urayan na kami ditan. Kumusta ang tirik na, Marisa, bakit? Danilo, adda ka dito. Wen, kaduwag na kita nakta. Sapay kumatadi ka gungungat Imay kami adagos. Apaman nga inyawag ni Mary ti kasasaad mo. Saan? Saan ak nga agungat, Danilo? Maragsakan akit ti Nanang? No kasta, di na kaming kaungat, nanang. Saan, anak ko? Katsapay ko mata mapakawandak. Kastamat kan ka, Danilo. Si papa kong bamakagkit daw, iti pamakawan ka na kayo. Marisa. Pakawanan dak. Gaputan na sisirap, dagiti matak, iti silang tipirak. Natitilang tilapayag ko, iti kalansing ti kwarta.
isuasaan kayo anaawatan. Agam, ita, naam iris ko tinagpintutak. Si sasagana nga agbalbaliw, basta agsubli kayo itidanak. Pag-aasiyo, tang subli kayo dito'y balay, anak ko, Danilo. Ipatpatag kayo unay-unay. Nagsubli nga rod dagiti agaamak iti balay ket nagdadan na kami matlaang. Intuloy da tinagadal iti kolehyo ket naalada iti scholarship ti universidad a nagadalanda. Gapu tabasit laeng matimatmat gadan mi nga agasawa, nagworking student pay dagiti agkabsat tapno malag-anan kami iti magastos. Ket ita agpadadan a professional. Naggraduar iti criminology ni Adrian ket may saitan a pulis. Nakadistino ita daytoy iti Nueva Ecija ket aginnawid latta ditoy La Union tunggal off na. Nimot babi, naggraduar iti marin ket may saitan a seaman. Dandanimot dan di panagkalaysada ka ni Mary. Nuda kami mat ka ni Danilo, makunak anapintasan ti biag mi ita. Ngamin, nakasuporta mat dagiti dua nga anak mi. Inyalaan da kami iti mini grocery nga isu ita ti pakakumikuman mi nga agasawa. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. Ket sapay kuma, ta nakaibatiak iti adal kadag iti padak adumdumngeg. Tuy pagayam mo, Marisa. Ken ka pagayam, Marisa. Naragragsak ti agbiag no ammo tayo ti makontento kadag iti banag nga adda kada tayo. Awan ti marakrak wenno madadaal a pamilya no ammo tayo ti makontento. Imbaglangan ta nakaamiris ka adagos ket naikkan kapay iti gundaway nga agbalbaliw. Kablaawan kayo iti balligi dagiti inbilang yo nga anak yo. Nga oray saan nyo idakapkapin ano, ket inayat kan inpatagda kayo met kaspudpudno adadakkelda. Alakastan pagayam, Marisa, ket pagyamanak unay tiing ka pa nang ibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo alagipti na palabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.